7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagbilog ng earthquake response mechanism, ipigbubusol kan gobyerno probinsyal kan Albay. Akreditasyon kan mga barangay biosecurity officers o BBOs. Sa probinsya katuwang ang mga local government units planong gibuhon kan Albay Veterinary Office. Validasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay sa mga target relocation site sa Linderos kan barangay Borabod, asin barangay San Vicente, Libon, Albay, ipapadagos ngunya na aldaw. Mahigpit na pagbabawal sa mga aktibidad. Sa pamitisan kan Bulkan Mayon, tinauwanin doon kan Provincial Tourism Culture and Arts Office o Pitikaw, Albay. Sa lado nasyonal, mas aumentadong kontribusyon sa Social Security System, efektibo na ang unya na bulan. Human metapneumovirus o HMPV na pigsasabing may bagong outbreak sa China, bako delikado, arugan COVID-19, sigun kay infectious disease expert Dr. Ron Jen Solante. Gobyerno nagpaliwanag kung natatadai imbitado si Marcos sa inaugurasyon ni US President-elect Donald Trump. Quiapo Church, hinalian itom sa mahal na Jesus Nazareno. Sa ibang nasyon, duwa katawo gadaan 18 ang irido sa buminagsak na eroplano sa sarong Atop sa California. Baretang Sports, Alex Yala nagpalyar na umabante sa finals kan WTA Canberra International. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipigbubusol kan gobyerno probinsyal kan Albay ang paghaman nin earthquake response mechanism. Ining pahayag ni Provincial Administrator Cedric Daep sa ginibong Incident Command System Executive Training Course. Sayang sinabi na mismong ang mga ICS trainees at mabilog din module na gagamiton sa ensayo na nakadesenyo para sa bibilugon na earthquake scenario. Dagdag pa niya na kung dai kumbinsido sa magiging output kan gigibon na exercise, magkakaigwanin debriefing para sa mas organisadong procedure asin final na plano. Ini parte kan padagos na aksyon kan gobyerno probinsyal bilang preparasyon sa anuman na kalamidad o emerhensya, lalo na ang linog. Mas magiging madali na ngunyan ang pagbayad kan mga miyembro kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO kan sa indang mga konsumo sa kuryente sa paagi kan mga payment partners kan kooperatiba. Sa anunsyo na ipinaluwas kan kooperatiba, pwede nang magbayad nin mga bills sa paagi kan Union Bank, Kamalig Bank, GCash, SM Payment Centers, BDO, Bayad Centers asin EasyPay. Sa ibong kainiman tinidong bukas an sa indang mga ALECO Service and Collection Offices para mag-akomodar kan parehong transaksyon.
Magpapadagos ngunyan aldaw ang validasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay sa mga target relocation sites sa Linderos kan Barangay Burabod asin Barangay San Vicente, Libon, Albay. Ini kasunod kan padagos na pagtuto kan probinsya na gibo na final ang permanenteng relokasyon kan mga residentes kan Barangay Burabod na naapektaran ng marahay kan nangyaring landslide durante kan panahon kan Bagyong Christine. Ang validasyon, pigpapanginotan kan Albay Provincial Human Settlement Office, Provincial Planning and Development Office, as in Provincial Social Welfare and Development Office. Katakod kini, magkakaigugararay ng pag-ururon ang gobyerno provincial sa pangingenot ni Provincial Administrator Cedric Daep para sa final na plano. Enot kani, 20 pamilya na kumpesto nin 70 katawo ang naapektaran sa nangyaring pagrasay kan kabubuldan sa nasabing lugar. Padagos ang abiso kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO sa Albay na mahigpit na ipinagbabawal ang mga aktibidad sa pamitisan kan bulkan mayon. Sigon kay Provincial Tourism Officer Dorothy Colye, pinagbabawal ang mga aktibidad arog kan summit trekking kasunod kan mga nairerehistrong rockfall event sa bulkan mayon. Ang mga aktibidad sana sa Mayon Skyline View Deck asin Mayon Sky Drive ATV Adventure ang pigtutugutan sa ngunyan. Inibilang pagsiguro kan kaligtasan kan publiko, lalo na kan mga turista na nagbibisita sa probinsya kan Albay. Ma-distribuyer nin mga deworming tablets ang Albay Provincial Health Office sa mga rural health units as in city health offices sa masunod na simana. Ang nasabing distribusyon na katalaan na puunaan sa Lunes bilang preparasyon sa pagpuon ka Nationwide Mass Drug Administration. Sigun kay Soil Transmitted Helminthiasis Control Program Coordinator Anthony Ludovice, katuyuan kan programa na malikayan ang mga helang asin komplikasyon na kausa kan soil transmitted helminthiasis. Dagdag pa niya na sa paagi kini malilikayan ang parasitism lalo na ang mga kaakian para sa mas maray na salud. Planong gibuhon kan Albay Veterinary Office ang akreditasyon kan mga barangay biosecurity officers o BBOs sa probinsya katuwang ang mga local government units. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, katuyuhan ka nasabing lakdang na mas pakusugon pa ang animal disease surveillance sa probinsya para masiguro ang marhay na salud kan mga hayop, partikular kan mga ataman na urig. Apwera ka ini makakatabang ang nasabing lakdang sa pagmantener kan marhay na kalidad kan mga produkto na hali sa provincial commodity. Ang nasabing programa kasabay sa mga naaprubarang Provincial Commodity Investment Plan for Swine kan Provincial Development Council. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Efektibo ngunya na bulan ang masalangkaw na contribution sa Social Security System. Sigon sa SSS, inisusog sa Social Security Act of 2018 na pirmado ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Dalang digdi, nasa 15% na ang monthly contribution rate kan mga miyembros na nasa pribadong sektor. Sakop kini ang mga business employer asin sa indang empleyado, household employer asin mga kasambahay o katabang siriman ang mga self-employed, voluntary asin mga land-based OFW members.
Ipinahayag ni infectious disease expert Dr. Jen Solante na bako delikado arog kan COVID-19 ang human metapneumovirus o HMPV na pigsasabing may bagong outbreak ngunyan sa China. Sinabi ni Solante na ordinaryong respiratory tract infection ang HMPV asin pirming nagdadarasanan nin minor symptoms na related sa upper respiratory tract arog kan abo asin sipon. Sa ngunyan, wala pang bakuna kontra sa HMPV dahil wala man ini sa listahan kan mga critical viruses. Enot ng pinahimutikan kan Chinese Embassy sa Manila ang naglalakop sa social media na igwangon niya na outbreak kan sarong bagong virus sa China asin inapod ining fake news. Ini matapos maglakop online na sarong virus na inapod na HMPV ang pigsasabing nakakaapekto sa mga namamanwaan asin dakol na ospital sa China. Magigirumduman na sa China na erehistro ang pimerong kaso nin COVID-19 kan taong 2019 na naging global pandemic. Nagpaliwanag ang gobyerno sa dai pag-imbitar kan Amerika kay Presidente Bongbong Marcos sa inaugurasyon ni incoming US President Donald Trump. Sigun kay American Affairs Assistant Secretary J.B. Gonzaga na tuyong dai pag-imbitaran Dahil imbitaran kan US government and head of states sa inauguration ceremonies kung saan ang resident ambassador sa Washington DC ang pigdalauman na mag-atendir sa inaugurasyon bilang representante kan kanya-kanyang nasyon. Siriman, sinabi ni Gonzaga na may prerogative pamanggiraray si Trump na imbitaran ang nagkaparang leaders hindi pa man ini may kukonsiderar na snub para sa mga dai makakaresibin ng invitasyon. Magsiserbing representante ni Marcos si Philippine Ambassador to the United States of America, Jose Manuel Romualdez sa inaugurasyon ni Trump sa Enero 20. Ang pagsumitir nin impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte ang lohikal na resulta kan ginibong investigasyon kan House Committee on Good Government and Public Accountability sa questionableng paggamit kaini nin confidential fund. Sigon kay House Assistant Majority Leader asin tingog party list Representative Jude Asidre na halabang panahon ang nagamit asin dakol na ebidensyang nagluwas sa ginibong investigasyon. Tulong impeachment complaint na ang isinumitir kontra kay Duterte sa opisina ni House Secretary General Reginald Velasco. Kaibahan sa reklamo ang sala na paggamit ni Duterte kan sa iyang confidential fund na may kabilugan na kantidad na 612.5 milyon pesos. Sinabi ni Velasco na igwang mga kongresista na nagpapamati na magsumitir nin ikaapat na impeachment complaint asin endorso kansaro sa tulong nakasumitir na reklamo. Sinabi man ni Asidre na wala ining aram sa ikaapat na reklamong isusumitir. Enot nang sinabi ni Velasco na pigaadalan kan legal department kan Kamara ang tulong isinumitir na reklamo bago ini ipadara sa House o Office of the House Speaker. May implikasyon sa seguridad kan Pilipinas ang pigtutubudan na Chinese underwater drone na nakuha sa kadagatan kan Masbate. Sinabi ni National Security Council spokesperson, Assistant Director General Jonathan Malaya na piggagamit sa pagkakalap ng informasyon ang drone. Nagluwas man sa inisyal na investigasyon ni sarong unmanned drone. Katakod kini pig-investigaran asin pig-aaram na ang pighalian kan drone mantang daipang nasyon na nagkaklamar digdi. Siriman ang posibleng iba pa kaining motibo. Piguugin naman ang drone, kaya ba na ang mga nakasurat digdi as iba pang espesipikong parte. Nagko-coordinar naman ang mga otoridad sa foreign counterparts para makakalap nin karagdagan na informasyon. Sigun kay Malaya, nakakaalarme ni kaya dapat na aramon kung sa inihali asin kung ano ang pigigibo kay ni sa kadagatan kan Pilipinas.
Puon ngunya na 2025, dai naaapodon na itim na poong Jesus Nazareno o Black Nazarene an emahe kaini asin mimidbido na sa nabilang poong Jesus Nazareno o Jesus Nazarene sigon sa Quiapo Church. Ipinaliwanag kan mga opisyal kan simbahan na ang desisyon nag-ugat sa pagsasaalang-alang sa istorya. Sinabi nindang ang pinagikanan kan terminong itim na Nazareno mantinindong bako malinaw. Gusto kan simbahan na tawanan nin onra ang tunay na pangaran kan Panginoong Jesus sa paagi kan paghali kan tataramo na itim asin ibalik sa orihinal na poong Jesus Nazareno. Mantang aapodo naman ngunyan ang Quiapo Church bilang Basilia Menor asin pambansang dambana ni Jesus Nazareno o Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Bareta hali sa ibang nasyon duman sa Fullerton, California, gadan ang 2 katao asin 18 an nalugadan kan buminagsak ang sadit na eroplano sa sarong edifisyo sa Fullerton, California. Nagdara inin sulo asin naraot ang sarong bodega na may mga makinang pantahi asin mga tela. Ang edifisyo pig-okupar ng sarong factory kaya may mga tao sa lugar. 10 ang dinara sa ospital mantang 8 ang pigbubulong sa lugar kan insidente. Dahil paaram ang klase kan eroplano asin kun ang mga nagkaralugadan nasa eroplano o nasa daga. Sa kopya kan security camera, ipinailing ang pagbagsak kan eroplano harani sa Fullerton Municipal Airport. Baretang sports, nagpalyar na umabante sa finals kan WTA Canberra International si Filipino tennis star Alex Yala matapos siyang daugon kan Chinese player na si Wei Shihia sa saindang semifinal match sa Australia. Sa primerong set, guminibo pa si Yala nin impresibong performance alaga dagos man siyang pinabagsak kan world number 132 sa score na 7-5, 6-2. Dahilan digdi, dai na maabante si Yala sa finals kan WTA 125 na enot nang nagpuon ang qualifying rounds kan Disyembre 2024. Sa nasabing torneo, nagibo si Yala nagibo ni Yala na pabagsakon ang nagkapirang matitibay na tennis player na kinabibilangan ni na Sinha Kos sa round of 32 asin Aryan Hartono sa round of 16. Sa pag-abante niya sa quarterfinals, nagibo niyang patumbahon ang pambato kan Australia na si Tylan Preston sa score na 4-6, 6-2, 6-1. Si Yala ang world number 147 sa women's tennis world ranking. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ninapit sa Enero 4, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o salubungan kang paros kang amihan na nakaka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang shear line no salubungan kang paros kang amihan sa kanang easterlies naman ang nakaka-apekto sa sentro kang Luzon na sinsa natatandang parte kang norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalingitan na may mga pulo-pulo mga paboran o pagkikilat o dagol-dol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halis sa sirangan sa kod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pagbukol. Temperatura pigil umampoon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:55 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:22 ng pagkahapon. Miss Melvin Almayla reporting live. Halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan Sabado. Sa pangaran kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoles sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral talagang sasabing salamat kasi no pagantabay, happy weekend. Masunod na si Mr. M.
Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa